أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. Biz yuqorida Alloh subhanahu va taoloning fazl ihsoni va inoyati bilan At-Tafsirul Muyassarning uzdan darsimizni davom qilgan bo'lib, Nahl surasi 27 oyatga kelib to'xtab qolib ekanmiz. Shu yerning uzdan yana darsimizni davomlashtirishga tirishamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون
Sadakallahul azim. Ayet-i Kerim'nin Uyghurca tercümesi. Andın ki Allah ularını kıyamet günü rasva kılıdı. Ularga kayıp, mening sheriklerim qani, qayerda? Sizlar ular to'g'risida payg'ambarlar bilan munozirlashdinglar. Munozirlashdinglar-ku, deydi. İlim berilganlar, ya'ni ularni iymonga da'vat qilgan payg'ambarlar va ulamolar bugun rasvolik va azob haqiqatan kofirlarga tegishlidir, deydi. Ular kufrni ixtiyor qilib, o'zlariga ziyon solgan sharoitda farishtalar ularning jonlarini oladi. Ular bo'ysunganliklarini bildirib, biz hech qanday yomon ish qilmadik, deydi. Undaq emas. Allah sizlarning qilmishinglarni haqiqatan to'liq bilguchidir. Sizlar ichida mangu qoladigan jahannamning darvozasidan kiringlar. Cho'ngchilik qilib, Allohga itoat qilishdan bosh tortquchilarning boradigan joyi nima degan yomon? Taqvodorlarga, parvardigoringlar payg'ambarga nimalarni nozil qildi deyilsa, ular yaxshi so'zlarni nozil qildi deyishidi. Yaxshi qiluvchilar bu dunyoda mukofotlanadi. Oxirat yurti ular uchun texmi yaxshidir. Taqvodorlarning yurti rostla nima degan go'zal. Ular ostdan o'sanglar eqib turadigan adan jannatlarga kiradi. U yerda ularning ko'ngli xohlagan narsalar tepiladi. Allah taqvodorlarni ana shundoq mukofotlaydi. Ular mushriklar va gunohlardan pok bo'lgan sharoitda farishtalar ularni qabz ruh qiladi. Farishtalar ularga salom sizlarga, qilgan amalinglarning xosiyatidan jannatga kiringlar, deydi. Kofirlar faqat o'zlarining jonini olish uchun farishtalarning tushishini yoki Parvardigorning amrining, ya'ni azobning tushishini kutadi. Ulardan burun o'tgan kofirlarmi ana shunda qilgan edi. Allah ularga zulm qilgani yo'q, lekin ular o'zlariga zulm qildi. Ular qilmishlarining jazosini tortdi. Ularga masxar qilganliklarining jazosi, ya'ni qattiq azobi tushdi. Xo'sh, ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم ثم يوم القيامة يفضحهم الله بالعذاب ويذلهم به ويقول أين شركائي من الآلهة التي عبدتموها من دونه ليدفعوا عنكم العذاب وقد كنتم تحاربون الأنبياء والمؤمنين وتعادونهم لأجلهم. Andan keyin Allah subhanahu va taolo ularni qiyomat kuni azob bilan rasvo qilib, ularni xor zabon qiladi. Deydi-da, qani meniki o'rtoqlarim, sizlar boshurgan, meni qo'p qo'yib, onun ıslı başvurup, onu çokungan, onun ibadet kıygan ilahlar nerede deydi. Mendin ula sizlerden azaplı müdafiə qilish için bula ne ketdi bugün. Ve çokum sizler peygamber
va mu'minlar bilan qarshilashqantinglar. Ularga ilohlarning jahdidan ularni dushman tutqantinglar. قال العلماء الربانيون إن الذل في هذا اليوم والعذاب على الكافرين بالله ورسله الذين تقبض الملائكة أرواحهم في حال ظلمهم لأنفسهم بالكفر فاستسلموا لأمر الله حين رأوا الموت وأنكروا ما كانوا يعبدون من دون الله وقالوا ما كنا نعمل شيئا من المعاصي فيقال لهم كذبتم قد كنتم تعملونها إن الله عليم بأعمالكم كلها وسيجازيكم عليها. Ulema, Rabbani şundak yetilgen, başkalarga rahbarlik kılgan, başkalarga şu talim terbiye baradigan muşundak ulemalar dedi ki çokum bu gündeki harlik ve azap Allah'ın Resulüga kafir olgalık olsun. Bularning o'zining bular anda bir zatlıki periştalar ularning canlarını alıdı. Ular küfürlen özülge zulüm kan halatda yani kafir halatda perişta ularning canını alıdı. Bular Allah'ın buyruğuca bu ölüm bir köye vakitte ular teslim buludu. Bular Allah'ını kup durup başka ibadet kan nimine ular inkar kıldı ular. Allah'ını kup başka narsa ibadet kan narsasını inkar kıldı. Biz yakında kılmadık dep turvaldı. Dedi ular biz günah masiyetten hiç kanday bir narsani işlemedik dedi. Değildi ular için yalgan sözüldüңlar. Hakikaten sizler o günah masiyetini kıgantıңlar. Çokum Allah sizlerinin emellerinin hemmisini bilip tuğuşudur. Allah'ını aldımanla, aldayanmaysizlar degендek. Ve yakın Allah subhanahu wa ta'ala o sılkıgan emelinin hemmisiga jaza berdi. فادخلوا أبواب جهنم لا تخرجون منها أبدا فلبئست مقرا للذين تكبروا عن الإيمان بالله وعن عبادته وحده وطاعته. Cehennemden ışıkıdan kırınlar. Bu cehennemden ebedi çıkmanlar. Çıkmagaysızlar. Neme degen yaman orun bu? Bu Allah'a iman keltiriştin çoğunçuluk Allah'a nispeten neme degen yaman orun bu cehennem? Bu Allah'a ibadet kılıp taat kılıştın çoğunçuluk Allah'a nispeten neme degen yaman orun bu cehennem? Siz müşakkirinlar. وإذا قيل للمؤمنين الخائفين من الله ما الذي أنزل الله على النبي محمد صلى الله عليه وسلم قالوا أنزل الله عليه الخير والهدى للذين آمنوا بالله ورسوله في هذه الدنيا ودعوا عباد الله إلى الإيمان والعمل الصالح مكرمة كبيرة من النصر لهم في الدنيا وسعة الرزق ولدار الآخرة لهم خير وأعظم مما أوتوه في الدنيا ولنعم دار الذين خافوا الله في الدنيا فاتقوا عقابه بأداء فرائضه واجتناب نواهيه دار الآخرة. Allah'tan korkan müşrik müminlerine Allah Azze ve Celle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a nemin düşüdü değilse ular şuna cevap verdi ki Allah bu Peygamber Sallallahu Aleyhi ve Vesselam'a ait yaxşı nəsin düşüdü. Yaxşı dep ammeten yaxşılıkını tutacak bu amne. Yaxşılık ve hidayet düşüdü dedi.
Allah Allah'ın Resulüga bu dünyada iman etkallah üçün ve eee ve da'av ibadallah ve Allah'ın bendilerini iman, yaxşı emelge çakırgan munda kişiler üçün nimba makrumatun kebira. Çoğun bir nimba bularını izzetleşme. Bularga büyük bir hürmet var. Ular üçüncü dünyada galbi nusratın ibaret katta bir hürmet ehtiram var. Ve keng kuşada bir rızk var. Elbette ular üçün ahiret o'yinlari, ahiretning joyi nayt yaxshidir va ularga dunyoda berilganga qaraganda naytbek cho'ngdir. Va e, albatta nimaga yaxshi oldi dunyoda Allohdan qo'rqqanlarninki va oxirgi qaror joyi u Allohning jazosidan qo'rqib Allohning farzlarini ado qilishlan buyruqlaridan uniki Alloh subhanahu taoloning cheklanmalaridan uzoq turishlan Allohdan qo'rqqanlarninki e, nimasi nima degan yaxshi bularninki dori bularninki maqarri u o'simi doril axira nima degan yaxshi bo'ldi bu bularninki yana qaror joyi o'z nima darul axira darul axira bu nima deb ataldi ni'ma pilmad darul axira buni nima deb ataymiz chunki ismisi yani vala ni'ma darul lazina darul axira demakchida cennatu iqamatin lahum جنات إقامة لهم يستقرون فيها لا يخرجون منها أبدا تجري من تحت أشجارها وقصورها الأنهار لهم فيها كل ما تشتهيه أنفسهم بمثل هذا الجزاء الطيب يجزي الله أهل خشيته وتقواه الذين تقبل الملائكة أرواحهم وقلوبهم طاهرة من الكفر تقول الملائكة لهم سلام عليكم تحية خاصة لكم وسلمتم من كل آفة ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون من الإيمان بالله والإنقياد لأمره. Ular üçün muqim bir cennet var. Cennet ularınki cennetu ikametil lahum. Ular üçün bir muqim bir cennet var ki ular barqaror oladi ular. O cennette muqim bo'ladi. O cennetin ular ebedi chiqmaydigan bir cennet. Akudu bu cennetninki del daraxtlarının arasida, qasr ayvonlar arasida har xil ichimliklardan to'lgan suv, asal, ondan boshqa süt va boshqa ichimliklardan iborat oqadigan mushundoq o'stanlar bor. Ular uchun u jannatda ularning ko'ngil orzusi totgan narsaning hammasi bor. بمثل هذا الجزاء الطيب يجزي الله أهل خشيته وتقواه. Muşu cezanın o'qishlan, ya'ni mushu yaxshi mukofotning o'qishlan mukofotlaydi Alloh subhanahu va taolo o'zinki xashyat ahlini, Allohdan qo'rqqanlarni, Allohdan taqvo olganlarni mushu mukofotning o'qishlancha mukofotlaydi. Bu Allohdan qo'rqqanlar, Allohdan ahli xashyat va ahli taqvolar bo'lsa,
Perişteler ularning canlarını alıdı. Ularning kalpleri küpürdün pakpakiz muşundak kişiler. Perişteler ular üçün şunlar dediki, sizler üçün salam bolsun dep, has sizler bularcı salam sizlerge deydi. O sizler üçün has salam dep, ular şuna salam berdi. Sizler her kandak afettin, salamet, hatırcam boldunlar. Onda hoğan iken sizler Allah'a iman etişini ibaret. Allah'ın buyruklarına boysunuşunu ibaret. Dünyada kan emmelinlarının mukabilede cennet kiranlar değil. Ma yentazirul müşrikûne illa en te'tiyehumul melâike litakbida arvâhahum ve hum alel küfri. أو يأتي أمر الله بعذاب عاجل يهلكهم كما كذب هؤلاء كذب الكفار من قبلهم فأهلكهم الله وما ظلمهم الله بإهلاكهم وإنزال العذاب بهم ولكنهم هم الذين كانوا يظلمون أنفسهم بما جعلهم أهلا للعذاب. Müşrikler pakatlik olan periştelerinki ularının küpür hal tuttuğun halda canlılarını elişinin uzun kütüdü bes. Ya ki Allah'ın buyruğu ularına ala kılıdığan tiz bir azapının gelişini kütüdü. Kandak ki bularını yalgan çıkargandek bulardan ilgek küparlamı yalgan çıkar, nime kalan yalgan çıkargan. Allah bulardan ilgek bu küparlanımçı halak kıygan. Allah ularını halak kılışan zulüm kılmadı. Ve ularga azapını düşürürsen Allah ular zulüm kılmadı. Lekin ular öz üzge özününkü azapka layık aşınga ehli mutaahhil aşınga yaramlık kılıp azapka ehli kılıp ular öz özünü zulüm kılıp o özünü öz halak kıldı bular. Öz özü zulüm kılıp bular öz özü zulüm kıldı. Ya öz özünü ular özü halak kıldı. فنزلت بهم عقوبة ذنوبهم التي عملوها وأحاط بهم العذاب الذي كانوا يسخرون منه. Ularning qilgan etken qilmish hareketinin günahının cezası düştü. Ve ularni ço ular eni mesxar qilgan azap qorishib oldi. Xo'sh. Ayet-i kerimde ve yakulu eyne şuraka iyellezine de bu yerde eyne de bu yerde nim boldu istifham bu istifham yok istifham tevbihi istifham tevbih enandan başka vakile lillezine ettekav maza enzale rabbukum kalu hayra bunun üzerinde icaz bil hazb yani ey kalu enzele hayra yani ey kalu yani kalu nimo enzele hayra demek işte. Dedi ula düşüydü Allah subhanahu teala yaxşı düşüydü dep bana deydi o demek. Cevap verin dep. Onu da icaz bil hazb değil. De böyle. Hoş. Dersimizin devamı 2 saat oldu. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.